Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni bula, ni mata vinaka mai na noda, o ni dau vakamuria tiko mai na iwase ni noda gauna oqo ena ka vakatokai na Miracles Do Happen. Ena veisiga Moniti me yacova na siga Vakaraubuka, mai na aua ni 11 ki na 12. Isevu ni noda vanua ena station ni retio yaloyalo na Mai TV. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena nona vakacoka, nona veivakarautaki, nona tuvana vakamatau tu na ituvatuva vakaoqo e rawa ni da veibulagoci tiko kina na veisiga taucoko sara. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na mataka vinaka oqo ena vuku ni nomuni dau sega ni calata mo ni dau digitaka tiko, ni dau vakamuria tiko mai na gauna namaki vakaoqo. Au sa vakabula, au veikidavaki tiko yani na noda matanitu ena nomuni bula na peresitedi, nomuni vuvale kei na kena veiqaravi, nodra bula kece na vakailesilesi. Au sa veikidavaki tale ga yani ena vuku ni veiqaravi ni gone turaga na Prime Minister, na vuvale kei na kena veiqaravi taucoko sara. Vakatale ga kina na nomuni bula na cabinet ministers ena mataka ni siga nidai. Ni sega ni guilecavi kemuni na lewe ni to ni veisaqa, kemuni taucoko na lewe ni palimedi ena vuku ni bose ka, na kena bosei tu na lawa tuvatuva ka baleta na kena cicivaki na matanitu vinaka o Viti. Au sa vakabula tiko yani, veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakatale ga kina vei kemuni na vakailesilesi, na vunivola tudei, vei kemuni na veitarataravi sobu ena veitabana ni veiqaravi ni matanitu duidui eso o ni veiqaravi tiko ena mataka ni siga nidai, o ni dau sema tale tiko ga mai, ni sa vakabulataki tale tiko ga yani ena mataka nikua na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vakatale ga kina vei kemuni na veiqaravi tu na tabana ni business house eso, na private sectors, na veimanidia lelevu, kei kemuni na kena veitarataravi sobu. Ni sega tale ni guilecavi mataka nikua, vinaka vakalevu na dau veiciqomi tiko mai ena aua vinaka oqo. Sa kidavaka tale ga na vuku ni yasana 14, na matanitu e tolu, nomuni bula na turaga ni vanua, liuliu ni yavusa, turaga ni mataqali, nomuni bula na veituraga ni vanua, na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, vakatale ga kina vei kemuni na lalai. Vakabauta ni sereki tiko oqo na vuli vei keda. Sa vakavinakataka na gauna vaqo ni dau digitaka mo ni dau veiciqomi tiko mai. Sa vakabula tiko ga yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Sa veikidavaki tale ga ena loma ni lotu i Jisu na taba ni were duidui eda dui lewena. O ni dau veisemati tale tiko ga mai na gauna vaqo. Vinaka vakalevu na qaravi itavi, vinaka vakalevu na yalodina vei kemuni na veiqase levu ni soqosoqo lotu vaKarisito, kemuni na kena talatala qase, talatala qase veivuke, na italatala, veivalenilotu, na veiwasewase, na veitabacakacaka o ni dui lewena na mataka nikua. Sa vakabulataki raraba tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vakatale ga kina vei kemuni na noda mai na veivanua tani o ni gole vagade, gole vakacakacaka, gole vaqito ena mataka nikua, ni gole tale beka ga vakavuli. Ni sega tale ni guilecavi mo ni vakabulataki tiko yani ena yaca talei, na yaca mana ni Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka nidai. Ena vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Europe, mai Sikoteladi, Welesi, Igiladi, Ailadi, Jamani, vakatale ga kina vei kemudou mai na vanua levu ko Esia ena mataka nikua, Australia, Niusiladi, sega ni guilecavi kina na wasa Pasifika ena mataka nikua, na vanua cava ga o ni veiciqomi tiko mai na mataka nikua, tou sa vakabula tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ni guilecavi vei kemuni na liga ni wai ni noda vanua, o ni tiko mai na tokalau e loma, o ni dau vakamuria tiko mai na wase ni gauna oqo. Vakavinavinakataki tiko na bula ena kena soli tu na bula, veivotai tale tu ko lomalagi, dua tale siga da veisemati kina ena mataka ni siga nidai. Vagolea tiko na vakavinavinaka ena vuku ni bula ni veiliutaki ni management ni Mai TV, na bula nei Mrs Vulaono, vakatale kina na turaga na director, Mr Simpson, ena vuku ni kena biu vakatikitiki tiko na program vaqo me rawa ni bulagoci tiko kina ko Viti, rawa ni vakatara tu me veisiko tiko kina ko lomalagi ni ko Jisu na iwali leqa. Sa vakavinavinakataki tiko ni rawa ni vaka tiko na kena irairai ena veisiga taucoko sara. Vakatale ga kina na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu, Wesele Vakavoui, sega ni guilecavi na vakavinavinakataki na mataka nikua, nodra dau yalovinaka, nodra dau yalodina tu na kena nanumi tu na Viti, nanumi tu na vuravura bailevu da tiko kina. De dua oqo eda na gaunisala ni veivakalotutaki, viri na kena kawakawa, na kena vatavata, ni veimasulaki, rawa tiko na bula, rawa tiko na iwali leqa, rawa tiko na veilesuvi, rawa tiko na cakacaka, rawa tiko na ka eda vaqara tu i vuravura oqo. Sega ni se bera da vakavinakataka tiko na Kalou oqo. O koya e Kalou vakacoka, cakacaka mana. Sa vakavinavinakataki tiko na bula yaga e rawa ni nanumi tu me biu tu kina vaqo dua na aua na veisiga ena kena qaravi tiko na veimasulaki. Sa rokovi ga kina na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vei kemuni na noda mataka nikua, me vaka ga ni kena ivakarau, da lako curuma tiko dua na gauna bolebole e Viti kei vuravura ena ka baleta na COVID-19. Se qai mai oti tale tiko ga na cagilaba o Cyclone Harold ena mataka nikua. Ena imatai tiko ni rua na wavoki ni ulutaga ni masu ena qaravi tiko kina na masu ya. Veimama ni 11 sa na qai ciqomi tiko kina na nomuni qiri ena vuku ni ulutaga cava, tauvimate, vaqara cakacaka, leqa vakailavo, leqa vakavuvale, leqa vakawati, na veileqa cava ga, e rawa ni o qai qiri mai se text mai kina ena mataka ni siga nidai. Au vinakata tiko na turaga, vanua iko dabe tiko mai kina, ke sega mada ga nomu data, sega nomu credit, iko vakabauta sara ga na Kalou. Vakabauta vata kei keitou, ciqoma sara ga na masu kece e ceburaki tiko i ke, na kena ilumu ciqoma, e rawa tale ga ni nomu na bula ena mataka ni siga nidai. Ka rau na mai veitomani tiko kina na noqu itokani talatala qase ena vuku ni veimasulaki ena mataka oqo, na bula i talatala qase Usa, ni bula vinaka talatala qase Usa. Kei talatala qase Malani, ni bula vinaka talatala qase Malani. Rau mai veitomani tiko kina na vuku ni veivuke ena mataka nikua ena vuku ni veimasulaki. Kau ka au vakaruataka tale, da marautaka tu na Turaga, na dabe wawa tu ga ena mata ni Kalou, ni o koya ga na iwali ni leqa ena mataka ni siga nidai. Kau kaya tale, keitou na masu eke, masu tale ga na vanua iko dabe tu kina, da domodua, da kauta tiko vua na Kalou na leqa, na veika kece, baleta o Jisu ga na iwali ni leqa ena mataka nikua. Na vanua, na lotu kei na matanitu, na tekivu tiko na imatai ni wavoki ni veimasulaki, kau na sureta tiko na bula ni talatala qase Usa me na liutaki yani tiko ena masu ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma, keimami vakavinavinakataka na nomuni kaukauwa, keimami vakavinavinaka tale ga Turaga na nomuni vosa. Nomuni vosa e kaya vei keimami ni sa nomuni o vuravura kei na veika kece ga e sinai kina Turaga ena mataka nidai. Keimami masulaka na vanua oqo o Viti vei kemuni ena siga vinaka nidai. Na itikotiko vakavanua na Kalou. Turaga Jisu, na vanua e tolu, Burebasaga, na Kubuna kei na matanitu Tovata na Kalou ena siga nidai. Kei na veitikina taucoko Turaga, 1193. Kei na kena veikorokoro Turaga ena siga vinaka nikua au sa cavuta tiko na kena iwiliwili. Na tikina Turaga 195. Keimami masulaka vei kemuni Turaga Jisu na tikotiko ni veiliutaki vakavanua, na neimami vanua lomani oqo o Viti. Na vanua oqo a cabori vei kemuni Turaga, a soli vei kemuni. Neimami masu edaidai, ni mai kena Kalou, ni mai kena Tui, ni mai kena Turaga. Ena siga vinaka nikua keimami masulaka, keimami sega ni vakacau oca ena dua na siga. Ni keimami masulaka tiko na neimami vanua lomani oqo o Viti vei kemuni Turaga. Me butubutu na yavamuni. Kaya na nomuni vosa, noqu itikotiko lomalagi e butubutu na yavamuni o vuravura. Vinaka vakalevu, nanumi ira na turaga ni veiyavusa, na turaga ni veimataqali. Cabora tu na nodra bula, na nodra vakatulewa na Kalou ena siga nidai. O ira sa veiliutaki tu Turaga, era sa mai vei kemuni ena siga nidai. Na veiliutaki vakalou, na veiliutaki na nomuni Yalo Tabu. Nodra dui bula vakadodonu Turaga ena siga vinaka nidai. Soli vei ira Turaga na yalo ni veiqaravi ena siga nidai. Vakauasivi me ra qaravi kemuni, ni ra sa qaravi kemuni vakavinaka, era qai qarava vakavinaka na vanua ena siga vinaka nikua. Masulaka Turaga na itikotiko vakavanua kece Turaga, na veika e dau caka tu e sega ni vaka na lomamuni. Turaga ni ceburaka na Kalou, ni vakarusa laivi, ni talaraka Turaga, ni vesu ni butobuto na Kalou, vesuka tu na neimami vanua oqo o Viti. Ena siga vinaka nikua. Caburaka Turaga Jisu na yalo Turaga, yalo cala kece ga, yalo mai bulu, na yalo mai eli. Turaga na caca veiwekani, na yalo ni dokadoka, na yalo ni qaciqacia Turaga. Solia tiko Turaga na vanua oqo o Viti na yalo malumalumu na Kalou ena siga nikua. Kaya na nomuni vosa na Kalou me keimami vakamalumalumutaki keimami ena ruku ni ligamuni na Kalou. O ni qai laveti keimami cake Turaga ena gauna sa lokuci ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sereka na kaukauwa ni nomuni vosa na loma ni vanua. Na itikotiko vakoro Turaga, loma ni yavusa, loma ni veimataqali. Me vakatulewa kina na nomuni vosa. Me cakacaka mana kina na nomuni vosa Turaga. Na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu Turaga, kaya na nomuni vosa. Se lala o vuravura, ia na nomuni Yalo Tabu sa yavavala tiko na dela ni wai. Vakadua tale mada Turaga ni siga nidai Turaga ni sikova na itikotiko vakavanua. Kena veiliutaki, na kena veiwekani na Kalou ni siga vinaka nikua. Ena yaca kaukauwa mana, na yaca i Jisu. Turaga, kaciva na vanua oqo o Viti Turaga ena ruku ni kauveilatai. Me keimami cuva ga vei kemuni ka vakatusa ni sega tale ni dua na Kalou, sega tale ni dua na Tui, o i kemuni duadua ga ena mataka vinaka nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma Turaga. Keimami masu, keimami vakavinavinaka, cabora na masu oqo vei kemuni, sega na yaca tani, yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, sa masu tale vei kemuni na mataka ni siga nikua, kemuni Kalou cecere Turaga. Kemuni bula ga vata, kemuni tawa mudu Turaga, kemuni tawa yalani, Kalou cecere, vinaka vakalevu Turaga. Kemuni a bulia na vuravura oqo Turaga. Ni qai biuti keimami, keimami vakatawana na nomuni tamata. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni lewa na ka kece ga Turaga, ka kece ga e tiko ruarua, kemuni a tekivuna Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. A vu kece ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na nomuni veivakabulai tiko mai Turaga, me yacova mai na gauna nikua Turaga. Vinaka vakalevu nomuni veilaveti, vinaka vakalevu Turaga. Kemuni qai veivosoti tale tu ga ena neimami dui ivalavala ca. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni sa rui Kalou savasava, vinaka vakalevu Turaga. O, e dodonu me keimami na vakasavataki, me keimami na ucui kemuni, vaka nomuni vosa. Vakatekivu, wase 1, tikina 26. O koya me tou bulia na tamata me tovataki keitou ka me ucui keitou. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke, ni qai veisotavi. Na matanitu ko Viti Turaga. Kemuni na vakatikora na matanitu qo, baleta kemuni kaya Turaga. Roma 13:1, ni veiliutaki sa mai vei kemuni. Au tagica na bula ni na turaga na president ni vanua oqo Viti, George Conrad. Vinaka vakalevu Turaga, nona matavuvale, qai bless-taka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ratou sa veivuke, veitokoni kei na nona bula Turaga. Solia vua na bula vinaka. Na icegu ni bula, vinaka vakalevu Turaga. Na vuku, na yalomatua Turaga. Vakatulewa matau na cicivaki tiko na matanitu ko Viti. Vakabibi kei na lako curumi tiko Turaga. Na mate qo na coronavirus Turaga. Vakakina sa qai lako sivi Viti Turaga. Na cagilaba o Harold. Vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke Turaga. Vakatulewa qaqa, vakatulewa matau me bula ko Viti. Vakakina Turaga na bula na turaga na Prime Minister, Voreqe Bainimarama Turaga. Vinaka vakalevu na matavuvale, ra sa tou bula vinaka Turaga. Eratou veitokoni kei na nona bula. Solia vua na bula vinaka, na icegu ni bula Turaga. Na vuku, na yalomatua Turaga, yalo ni qaqa Turaga. Vakatulewa matau Turaga. Kena cici vakavinaka tu na matanitu ko Viti. Ratou kece na cabinet ministers. Na ivukevuke ni cabinet ministers. Veivuke vei iratou Turaga. Itavi bibi, itavi dredre era dui qarava. Solia vei iratou na yaloqaqa Turaga, na boldness Turaga. Na vuku, na yalomatua, na vakatulewa matau, na cici vakavinaka ni vei ministers Turaga. Au tagica na nodratou bula tale na tou ni veisaqa. Me ratou sa veivuke Turaga, duavata kei na matanitu ko Viti. Kena cicivaki tiko Turaga, kena vakatulewa tiko matau Turaga. Na vei resources Turaga, na veika kece vakayagataki na matanitu ko Viti. Vakabibi Turaga kena valuti tiko Turaga. Na veivakabulai mai na coronavirus Turaga. Vakakina Turaga na veika e caka tiko Turaga me tokoni kina o ira na vakaleqai na cagilaba ko Harold. Vinaka vakalevu Turaga. Ni kemuni sa vakaraitaka oti mai Turaga. Kemuni sa warning oti mai Turaga vei keimami Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni na tala na vodre Turaga me kania na vanua. Kemuni na tala na matailalai, vakabibi Turaga ni kemuni na sota e lomalagi me kua ni tanuca. Kemuni dau vosa kina vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke Turaga. Keimami sa lesu vei kemuni Turaga. Matanitu ko Viti Turaga. Na vakatulewa matau, ira kece na chief executive officers, ira na permanent secretaries ni vei department matanitu ko Viti. Solia vei ira na vuku, na yalomatua, na vakatulewa matau Turaga. Cakacaka vakadodonu, cakacaka savasava. Baleta kemuni Kalou yalo savasava Turaga. Kemuni dau rogo masu ga Turaga. Ni keimami savasava tale ga e matamuni. Vinaka vakalevu Turaga. Veivuke me ra veilaveti na nodra veiliutaki na vei departments kece sara. O ira kece na nodra veilesilesi kece sara, vakalesilesi, me ra sa vukei Turaga. Na nodra dui matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veisotavi Turaga na veitubutubu ka kece. Na kena valuti tiko na coronavirus Turaga. Vakabibi na tabacakacaka ni bula Turaga. Na bula ni minister, Waqainabete Turaga. Ira kece ni lawalawa Turaga. O ira kece Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Na veivuketaki Turaga, kena sagai me valuti na mate qo Turaga. Ni qai veivuke Turaga. Ira kece na frontliners Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, veivuke tale ga Turaga. O io Turaga. Na lewe ni vanua ko Viti, me ra veitokoni Turaga. Kena cicivaki tiko na matanitu ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga, qai yadrava na matanitu ko Viti, nomuni duru na siga, nomuni duru boko na bogi. Viribaiti nomuni agilosi seleiwau. Vinaka vakalevu Turaga, au kaciva na sautu na soli matanitu ko Viti. Keimami sa cuva ga ki nomuni vosa, Jisu na iVakabula. Na nomuni lotu sa toka ena vanua oqo ko Viti, ena mataka ni siga nidai. Au sa cabora ki vei kemuni na nodra bula na veiqase levu ni soqosoqo lotu vaKarisito e Viti lomani edaidai. Ena yasana e 14 na matanitu e tolu. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na lotu Wesele, Reverend Epineri Vakadewavosa, na bula ni qase levu Turaga, vinaka vakalevu na nodratou bula. O Turaga na Kalou na kena veitarataravi sobu. Nodra bula na veitalatala qase, o ni veiwasewase, nodra bula veitalatala, veitabacakacaka, nodra bula veivakatawa ni veikoro, nodra bula Turaga na qase ni koro, nodra bula na siga dina, siga tuberi, dauvanua vakatovolei, dauvanua yaco, nodra bula Turaga na Kalou ira, o na veiliuliu ni veimata isoqosoqo eso. Au sa masulaka, sa cabora vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nidai. Vakatalega kina Turaga na Kalou na lotu Ekelesia Katolika, nodra bula na kena qase levu, vakatalega kina na lotu Kavitu. Sa cabora vei kemuni na lotu Anglican, nodra bula na kena veiliutaki na qase levu, kena veitabana duidui eso ena mataka nidai. Sega ni guilecava Turaga na Kalou na tabana ni Penitiko Turaga na Kalou, Reverend Moses Cakau na AOG Turaga mai Kalivari. Kei na nodra bula Turaga na Kalou na veitalatala qase, veivuke talatala qase, veiwasewase ni veitabacakacaka, ni veivalelotu, ira na tauri cakacaka ena mataka ni siga nidai. Sa masulaka vei kemuni na lewena Turaga na Kalou ira na tabana ni marama, ira Turaga na tabana ni cauravou kei na goneyalewa, nodra bula Turaga na Kalou na mataulenivola. Au sa cabora ki vei kemuni. Vakatalega kina All Nation Turaga na Kalou, Reverend Ratabacaca, nodra bula Turaga na Kalou na veivuke ena kena valenivolavola liu. Nodra bula talatala qase Turaga na Kalou na veitalatala, veitabacakacaka ni veiwasewase, veivalelotu lalai, Tamaqu. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni na lewe ni soqosoqo lotu. Vakatalega kina o Turaga na CMF, Turaga na World Harvest, Turaga na Kalou. Sa cabora vei kemuni o na mataka ni siga edai, Reverend Kurulo. Nodra bula Turaga na Kalou na veitarataravi, na vakailesilesi, na talatala qase, na italatala veivuke, na italatala. Nodra bula na qase ni lotu, na nau, nodra bula Turaga na Kalou na mataivola. Nodra bula cauravou kei na goneyalewa. Nodra bula Turaga na Kalou o ira na qase, nodra bula tale ga ira na turi cakacaka ena mataka talei ni siga edai. Sega ni guilecava na Wesele vakavoui, na bula ni qase levu o Turaga na Kalou Vula Ono ena mataka ni siga edai. Nodra bula Turaga na Kalou na veitarataravi, na kena valenivolavola liu. Sa masulaka nodra bula na italatala qase ni veiwasewase, o na kena region, na kena veidivision. Nodra bula Turaga na Kalou na veivalenilotu lalai, na italatala, talatala veivuke. Nodra bula na qase, na nau. Nodra bula na lewe ni mataivola kei na iliuliu eso. Cauravou kei na goneyalewa, Tamaqu, au sa masulaka. Au sa cabora vei kemuni na veimata isoqosoqo lotu vaKarisito tale eso e sega ni nanumi se guilecavi ena mataka nikua. Au sa masulaka. Au sa cabora ki vei kemuni Jiova Turaga, ni qai veivuke, ni qai takoso. Vakacoka ni cakacaka mana Turaga. Na lotu e nomuni na neimami Kalou. E keimami yadrayadravaki voli ga Turaga. Dua na siga keimami na lesu tale yani ki vei kemuni. Solia na kena yalo, solia Turaga na Kalou na kena draki. O Turaga na Kalou na kena ilumu Turaga na Kalou. E vakalesui tale mai Turaga na Kalou na bula ni vakasaqarai kemuni. Dabe nomuni serau, vakataratara na nomuni vale. Sarava tiko nomuni lagilagi Turaga na Kalou. Ka vakataroga na cava Turaga na Kalou na itakele, na cava Turaga na Kalou na kosipeli, na cava na itukutuku Turaga na Kalou me vakadewataki tiko na loma ni Viti lomani kei na kena ivavakoso. O Turaga na Kalou na kena valenilotu kei na kena veiwasewase Turaga. Au sa masu na noqu Kalou. O Turaga, ira sa mai vei kemuni Turaga na Kalou na bula ni dau cakacaka, na bula ni dau veiqaravi, na mamakutu, e yadrayadravaki Turaga na bula ni dau masu, na wili Vola Tabu, na lolo, na bula Turaga na Kalou ni kania ka mama tiko na nomuni vosa, na bula Turaga ni vakasaqarai kemuni, na bula ni tiko ga vakalevu na nomuni serau. Au sa masu na noqu Kalou Turaga. O me kakua ni vakacalakataki Turaga na Kalou na draki batabata kei vuravura. O ni kaya tiko na Maciu kei na wase 24, ni tubu cake Turaga na ivalavala ca, e batabata na bula ni lomani kemuni. Ia ni tubu cake Turaga na bula ni lomani kemuni, e batabata Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou ka yali yani na ivalavala ca. Au masu na noqu Kalou, vakasulumi keimami ena isulu ni lokomi, na isulu Turaga na Kalou ni dau veiqaravi dina. Me vaka na kaya tiko na nomuni tamata na Filipai kei na wase 2. O Turaga na Kalou, me keimami kauta ki vei keimami na isulu Turaga na Kalou, na isulu ni lokomi, isulu ni yalomalua. O keimami sa sega ni ko ni sa sega ni kune ni ko ni sa Kalou. Ko ni sa itovo vata ga kei na tamata. Ko ni sa kauti kemuni sobu, ni vakasulumi kemuni na isulu ni dau veiqaravi Turaga na Kalou. Ia mo ni mate Turaga na Kalou. Sega wale ni mate Turaga na Kalou. E yaco sara Turaga na Kalou e Kalivari Turaga na Kalou, o ni mate. O Turaga na Kalou, me na tekiduru ki na veiduru kece ga, ka vakatusa na veiyame kece ga ni ko ni sa Kalou. Ena mataka ni siga ni Tamaqu, au sa masu Turaga, ni vukei keimami me keimami sa ucui kemuni. Vukei keimami Turaga na Kalou me keimami sa muria tiko na mawe ni yava i Karisito Turaga. Na ivalavala ko ni sa mai biuta oti ena dua na gauna, me keimami sa qai vakaivalavalataki keimami kina. Na ivalavala ni loloma, na ivalavala ni veinanumi, na ivalavala Turaga na Kalou ni yalomalua, na yalomalumalumu. Vosota vakadede Turaga na veiqaravi Turaga. Ua taletale na basika ga mai. Ulunivanua Turaga na Kalou ena veitaravi ga mai Turaga. Na leqa, na dredre Turaga. Vukei keimami, keimami duri dei. Vukei keimami, keimami tu vakadua. A vara ni Jisu matua ena mataka talei ni siga edai. Vukei keimami, keimami vaka na vatu dina era sega ni kuitaki vakarawarawa Turaga. Na bula ni sema masu, na bula Turaga na Kalou. O ni vakaraici kemuni Turaga na Kalou. O kemuni Turaga na itekavuna. O ni na sauma tale ga ni vakabauta ena mataka talei ni siga edai Tamaqu, au sa masu. Ke tu na duidui, ke tu na dredre, ke tu na veika ka vakavuna tu na veiraimatalevutaki, na veisei ni lotu Tamaqu, au talaraka, au vakatikitikitaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kaciva nomuni bukawaqa ni vakarusa. O Turaga na Kalou, ni kauta laivi Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Me viri na kawakawa ni loloma. Vakadewataki tu Turaga na Kalou ni sa dua bau ga na Karisito. E dua bau ga na papitaiso. E dua bau ga na Yalo Tabu. E dua bau ga na Turaga. E dua bau ga na Kalou levu ko Jiova. Sa ivakayaga, ka ivakadei, ka letua ni toso ena mataka ni siga edai. Vukei keimami Turaga na Kalou ni sa dua vata ga na tai keimami toka kina. E dua ga na keimami meca, sa i koya Turaga na vu ni ca, na tevoro ko Setani ena mataka talei ni siga edai. Vukei keimami Turaga na Kalou na bula ni veiyalomi, na bula Turaga ni veilomani, na bula ni cakacaka vata, na bula Turaga na Kalou. Basuraki na bai ni duidui, basuraki na bai ni veisei, basuraki na bai Turaga na Kalou. O ni lomaqa, ni yaloqa. Nanuma ni sa dua na ka Tamaqu. Au masu na noqu Kalou Turaga. Bulia e lomai keimami na yalodei. Vakavuya e lomai keimami na yalo savasava. Me keimami sa vakaraici kemuni matua Turaga. O kemuni vakavuna na ka kece ga oqo. Na neimami Kalou Turaga. Tuberi keimami, vukei keimami. O na mataka talei ni siga edai Turaga na Kalou. E sega ni ka Turaga na Kalou na tamata me sakitaki koya, na ka me boletaki koya, se me dokadokai koya kina Turaga na Kalou. Tamaqu, baleta na lotu e nomuni Tamaqu. Au masu na noqu Kalou Turaga. Raica vata Turaga na Kalou, utura vata na bula ni vakabauti kemuni Turaga. O na veibukawaqa kece Turaga na Kalou. O me udre Turaga na Kalou. O me caudre yani ko Karisito Turaga. Caudre yani na bula ni vakabauti kemuni. Me keimami sa cina Turaga na Kalou ena ulunivanua, me keimami sa masima tuituina. Me keimami sa ivakaraitaki vinaka, me keimami sa ivakaraitaki yaga. Ena vuku ni toso ni nomuni lotu ena ivakataotioti ni gauna oqo Tamaqu, au sa masulaka. Au sa cabora ki vei kemuni ke dua na ka Me keimami na kilai kina Turaga. Me keimami na kilai ni keimami duri vata Turaga ena dua ga na tai. E dua vata ga na ka keimami vakatusa vata Turaga. Ni ko Jisu na Luve ni Kalou bula. Vei kemuni sa rawa kina na bula ena mataka talei ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou. Na buroro, na vuavuai, na sautu, na saulagilagi. Katuba tadola, vakacaka, cakacaka mana. Lala ko yali. Tawa na lomalagi vou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou. E rawa duadua ga oqo, baleta ni ko ni sa takoso, ni ko ni sa mai dabe tale na itutu ni vakatulewa, ko ni sa mai vakaliuci, ko ni vakaturagataki, ko ni sa neimami Tui tale ga ena mataka vinaka oqo. Oqo na neitou masu. Sa vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Vakabula tale yani vei kemuni na qai sema tiko mai na mataka vinaka oqo. Au nuitaka ni makaresese tiko yani na veiqaravi. Vakila tale tiko ga na ilumu ni Kalou ena vuku ni kena tatara tiko yani vanua cava ga ni veisemati, ni veiciqomi tiko mai kina ena mataka talei ni siga edaidai. Talaqase Usa, talaqase Malani, na mate lako tiko na COVID-19. Matanitu tale ga lako curuma tiko na kena mai vakacokotaki ena vuku ni cagilaba se qai siviti keda ga. Na ikarua ni wasewase ni masu tou na goleva ena tikina ya. Ena kena masulaki, taumada tale qase Usa, o ira na vakaleqai, dina ni sa ra suka i vale, era sa mamada. Qai vo wale sara tiko ga e vica. Da vakavinakataka na Kalou o koya e rogo masu. Na iwali ni leqa o koya e vakatakilai koya ni o koya tiko ga e Kalou. Ena mataka nikua na ivakadinadina bula sa tu. Ena ka sa ra mai suka, ira na suka i vale, sa qai vo wale tiko ga na le vica. Matai ni masu ena ikarua ni wavoki oqo. Ira ni ra masulaki na nodra bula o ira na se vo tiko ena COVID-19. Vaka tale ga kina na nodra vuvale, so beka na rogo vosa, na nuiqawaqawa, na yaloirere, yalolailai, masulaki na tikina ya. Kena ikarua, ira tale ga na vakaleqai vua na Tropical Cyclone Harold, e. Ra vakaleqai, sega tiko beka na ivurevure ni bula, na vale, na ka vaya, me masulaki tale ga na mataka nikua. Vaka tale ga kina na veitaqomaki kei na veimaroroi, na veiubi ni dra savasava i Jisu Karisito ena vuku ni matai ni ulutaga, e. Talaqase Malani, karua ni ulutaga, o ira na veiqaravi tu na frontline. Vuniwai, na nasi, tabana ni lawa, o ratou na mataivalu, na ovisa, mataivalu i wai, tabana ni bokobuka, da stand by tu, sega ni rawarawa tu na veiqaravi, masulaki tale na nodra bula, vaka tale ga kina o ira na veiqaravi tiko na COVID-19, vaka tale ga kina o ira na veiqaravi ena cagilaba o Harold, na vakacoko sa caka tiko, e. Kerea tale tu ga na veimaroroi ni Kalou levu, na Yalo Tabu ki na nodra bula, a vakauasivi na veitaqomaki, ena veiubiraki tiko ni dra savasava, ena vuku ni karua ni ulutaga. Au na qai mai tinia tiko na katolu ni ulutaga, ena vuku ni bula vakailavo ni noda matanitu. Talaqase Usa. Turaga, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga ni yaco tiko na nomuni lewa, yaco tiko na nomuni tuvatuva Turaga, ena vuku ni mate takosovi vuravura tiko nikua, wili kina neimami vanua. Sega ni keimami tarova rawa Turaga, baleta keimami vakararavi tiko ga vei kemuni. Kemuni tu vei kemuni na kaukauwa kei na qaqa ena siga vinaka nikua. Keimami sa cabori ira Turaga vei kemuni Turaga, era sa coroviki ena mate oqo Turaga, era sa rawai na Kalou ena siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma Turaga ni sa yali tani tiko Turaga, ni sa vakabulai tiko mai vei kemuni na Kalou. Ka keimami vakavinavinaka kina, keimami boletaka tiko e dua na Kalou, e dua na yaca e uasivi ena yaca kece ga, ka wani mate tale ga Turaga kei na yago i keimami Turaga ena siga vinaka nikua, ena vuku ni mate dau takosova neimami bula. Keimami sa masulaka na nodra bula Turaga ena siga vinaka nikua, na nodra dui matavuvale, na nuiqawaqawa, veilecayaki ena veitosoyaki ni vakasama na Kalou ena siga vinaka edaidai. So na gauna era vakatataro na yalona, e tiko beka na Kalou se sega. E rogoca tiko na neimami masu na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka vei kemuni, ni kemuni na Kalou dau veivakadeitaki. Keimami nanumi ira vei kemuni, ni kaya na nomuni vosa, dou tagi vata kei ira sa tagi, dou reki tale ga vata kei ira sa reki. Keimami tu ena yasadra Turaga ena vuravura vakayalo ni siga vinaka nikua Turaga. Nuiqawaqawa ni nodra bula Turaga kei na vakasama kei na vakanananu. Keimami vakavinavinaka Turaga ni sa guce ko mate, bulubulu vei na nomu batigaga, mate vei na nomu gumatua ni siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka ni sega ni dua e vakaleqai na nona bula Turaga e Viti. Sa suka yani Turaga ni siga nikua, ka keimami vakavinavinakataka Turaga na kaukauwa ni dra mai Kalivari. 39 na kuita Turaga, okati tiko kina Turaga na mate oqo Turaga. O ni sa mai cakacakataka oti ena 2000 na yabaki sa oti. Ka keimami vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu. Masulaka tiko na matavuvale. Vakadeitaka tiko na nodra bula ni vakabauti kemuni ena siga vinaka nikua. Keimami sega ni lako na raica, keimami sega ni lako na rorogo Turaga. Vukei ira Turaga me ra lako tiko na vakabauti kemuni. Baleta na tamata lotu, na tamata yalododonu ena bula ga ena vakabauta ena siga nidai. Keimami nanumi ira tale ga Turaga na veiyasai vuravura. Turaga, dua na milioni vakacaca Turaga. Era sa coriti ka rawai, so sa ra taukeni na nodra bula. Keimami nanuma tale ga, keimami tu ena yasadra Turaga ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu ni kana nomuni vosa, ni lomani vuravura, ni solia kina na Luvena dua bau ga sa vakatubura. Vinaka vakalevu Turaga. Raica na nodra bula Turaga, ni vukei ira Turaga. Vei ira na wekadra Turaga, na nuiqawaqa, so e mate, tolu, va na lewe ni matavuvale, na dua wale ga na gauna na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, era sa bulu vakavudi na Kalou. Na veiyasai vuravura Turaga, sega ni keimami namaka, sega ni keimami tadra na Kalou. E yaco tiko ga na nomuni tuvatuva Turaga, mo ni vagolea tiko na lewe i keimami kei vei kemuni na mataka nikua. Keimami tu tale ga na yasana. Milioni ka vakamilioni na Kalou ni veiyasai vuravura Turaga. Oqo e dua na gaunisala Turaga, o dreta kina na lewe i keimami, me keimami rai yani vei kemuni, keimami vakabauta ni dua tiko na Kalou kaukauwa, Kalou qaqa, e bula tiko na kedra maliwa na mate, sa i kemuni duadua ga Turaga na yakavi edaidai. Keimami nanuma tale ga Turaga na cagilaba e takosova na neimami bula Turaga Jisu ena siga edaidai. Cyclone Harold ena Kalou ena siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veiyanuyanu, na veiyasai Viti, na veimatavuvale Turaga, e vakaleqai na nodra bula Turaga. Sega tale ga ni keimami namaka Turaga. Dua tale na gaunisala oqo o ni vosa tiko kina vei keimami Turaga. Baleta e yavutaki tiko ga Turaga na veika o ni vakatara oqo, na nomuni lomana tiko na neimami bula. Turaga, na bula ni veivakacokotaki e vakayacori tiko vei ira Turaga. Nanumi ira vinaka, so e vakaleqai na nodra vale, so e vakamavoataki na Kalou ni siga nidai. Sa nanumi tu na nodra bula ni siga nikua. Ni lomani ira, ni raici ira, ni tara na nodra bula Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na veivuke ni matanitu Turaga sa vakayacori. Sa toso yani na Kalou na veiyanuyanu Turaga ni veiyasai Viti. Vinaka vakalevu, e sega ni uasivia, sega ni taucoko Turaga na veivuke kevaka e yali kina o kemuni Turaga. Baleta o kemuni o ni solia na vakacegu ki na yaloi keimami. Ni kaya na nomuni vosa, na vakacegu ni Kalou sa uasivia na veika kece ga e kilai rawa ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, keimami kerea na veimaroroi ena vanua oqo o Viti. Turaga, ni tekia Turaga Jisu na duru bukawaqa Turaga ena tutu vava kei vuravura. Turaga Jisu, ni mai wavoliti Viti Turaga na kaukauwa ni nomuni dra, ni kaya na nomuni vosa, niu sa raica na dra, au na lako sivi kemudou ena mataka vinaka ni siga. Ni maroroi Viti Turaga, kei na kena kawa, kei na kena tamata Turaga, ena yasana e 14 ni neimami vanua Turaga, na vanua e tolu na Kalou, kei vei ira Turaga Jisu na dui kaikai keimami sa mai lewe ni vanua vata oqo o Viti na Kalou ni siga nidai. Ni maroroi keimami vakatautauvata na Kalou ena mataka nidai. Vakauasivi Turaga me ra vakadinadinataki Turaga ni o kemuni na Kalou ni Kalou duatani duadua. Ena siga vinaka nikua, ira oqo era se tawa na nodra ibulubulu. Ia na nomuni bulubulu Turaga sa lala nidai. O ni sa dabe tiko Turaga ena liga imatau i Tamamuni mai lomalagi. Ka o ni se vakatulewa tiko Turaga ena vuravura ni tamata ena gauna sara oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga na veimaroroi na vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu na kena kawa tamata na Kalou, ira na neimami katikati na Kalou ni siga nikua, ira na neimami solisoli, na cauravou kei na goneyalewa kei na dui kaikai tu e Viti na Kalou nidai. Vinaka vakalevu ni ko ni na maroroya ka viribaiti tiko me dina kina na nomuni vosa, me vaka sa wavoliti Jerusalemi na veiulunivanua, sa vaka kina o kemuni Turaga na nomuni maroroya tiko na neimami vanua. Keimami masu, keimami vakavinavinaka, keimami tautuanaka tiko na vanua oqo vei kemuni, sega na tani, yacamuni ga Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, sa masu tale vei kemuni Turaga, toro tu noqu tutu vakalevu ni Kalou Turaga, au tagica Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga nodra bula kece sara na tu e liu Turaga ni veiqaravi kei na kena sagai me tarovi Turaga na kena dewa na mate oqo na COVID-19. Vinaka vakalevu Turaga nodra bula kece sara Turaga na tabana ni bula, na minisita ni bula, vakakina ira na ilawalawa, na lewe ni timi, na vuniwai, na nasi, ra veiqaravi, veivalenibula. Vinaka vakalevu Turaga, qai taqomaki tu na nodra bula Turaga, roborobi na nomuni dra tawa cala. Vinaka vakalevu Turaga me ra vukei Turaga. Dina ni so na gauna Turaga era tu yawa mai na matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke Turaga, soli tu na vakacegu. Baleta kemuni na Tui Sautu, na Prince of Peace Turaga, ra veiqaravi vinaka sara na yalodina Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ena veivalenibula era veiqaravi kina, vakakina Turaga vei ira na ovisa ra yadra tu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na vei checkpoints Turaga, ra yadrava tu na lawa ni matanitu ko Viti, vakamuri Turaga ena kena sagai me tarovi na dewa ni COVID-19. Vinaka vakalevu Turaga, qai soli vei ira na bounce, yaloqaqa Turaga. Qai vukei ira Turaga, soli vei ira na vuku, na yalomatua, yalo vosota vakadede. Sa ra qarava na nodra itavi, ra tu veiyawaki na nodra matavuvale. Ni veivuke, ni veitaqomaki na nodra matavuvale Turaga. Yadravi ira tu na nomuni doro ni siga kei na nomuni duru buka na bogi. Veiribati ira na nomuni agilosi kei na nodra iseleiwau. Vinaka vakalevu Turaga. Era sa kua ni vakacegu Turaga, ra qarava na itavi ena yalodina. Vinaka vakalevu sara Turaga nodra bula na matavuvale wai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke tale ga vei ira Turaga na veiqaravi ra qarava Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na kedra veiliutaki, na yalomatua, na vuku, na veilomani Turaga, duavata, na cakacaka vata Turaga. Kei na nodra dui veimatavuvale era sa sotavi, era sa vukei Turaga. Levu na gauna era tu veiyawaki Turaga, qai solia tu ga na vakacegu Turaga. Ni veisotavi na veika era gadreva Turaga na bula ni matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga nodra bula na matavuvale vanua Turaga. Ni qai yadravi ira na nomuni dorosi, duru na buka, viri beci na nomuni agilosi seleiwau. Soli vei ira na kaukauwa, na bula vinaka Turaga. Na yalo vinaka ni veiqaravi Turaga, sa ra veiqaravi na yalodina Turaga, vosota vakadede Turaga. Veivuke vei ira na veiliutaki Turaga. Yalo qaqa Turaga, vakatulewa e dei Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni sa veivuke tale ga vei ira na dau ni bokabuka Turaga. Veivuke tale ga Turaga, ni tavi ra qaravi, ra tu vakarau tu Turaga. Ena veika e rawa ni yaco Turaga, vinaka vakalevu Turaga, solia na vakacegu, solia na vuku, na yalomatua, na vakatulewa matau, na yalo qaqa Turaga. O vinaka vakalevu na lewe ni vakarorogo, na talairawarawa Turaga. Ena veimatatimi kece oqo Turaga, me ra sa vukei Turaga, nodra veimatavuvale era vukei, era sotavi Turaga. Veiuluvuna era lako curuma tu Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa tagica na nodra bula vei kemuni Turaga. Ni qai veivuke Turaga. Ena itavi bibi, na itavi dredre era qarava Turaga. Me ra sa boro bi nomuni dra tawa cala Turaga. Era vakatawa, era yadrava tu na vanua ko Viti Turaga. Ia kaya nomuni vosa na Same 127, na tikina e 1, ke sega ni yadrava na koro ko Jiova, era oca wale na yadra ko ira na ivakatawa. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni mo yadrava na matanitu ko Viti, ni qai veivuke vei ira Turaga. Soli vei ira na kaukauwa, na vuku, na yalomatua Turaga, na yalo vinaka, na veiqaravi Turaga. Yalo vosota vakadede Turaga. Qarava na itavi, na yalodina. Vinaka vakalevu Turaga, solia na veitokoni vei ira lewe ni vanua Turaga, me ra veitokoni Turaga. Ena qaravi na itavi. Vinaka vakalevu Turaga. Sa sotavi, era sa vukei Turaga. O ira tale ga Turaga era veiqaravi tiko Turaga ena veivakacokotaki ni cagilaba ko Harold Turaga. O ratou beka na tabana ni DCMAC se tabana ni matanitu cava ga era veiqaravi Turaga. Veivuke vei ira Turaga ena nodra qarava na itavi bibi oqo Turaga. Sega ni rawarawa Turaga. So ra cabeta na iuluvuna, so ra lakova Turaga, sirova na veitokai tu Turaga. Na vanua era veiqaravi, so ra soko wasawasa Turaga. Vinaka vakalevu, veivuke Turaga. Na yalo ni vosota, sotavi na kedra na mera Turaga. Me kua ni dua na vakacalaka, kua ni dua na leqa tauvi ira Turaga. Era tu veiwaki ena nodra matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga. Qai solia tiko na vakacegu Turaga. Veivuke vei ira na matavuvale, yadravi ira tu na nodra matavuvale dua. Nomuni duru na jiki, nomuni duru vakanubuki. Viri beci ira nomuni agilosi seleiwau Turaga. Soli tu na vakacegu. Era sotavi Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na veiqaravi cecere Turaga era na veiqaravi kina vei ira lewe ni vanua era vakaleqai Turaga. Ena cagilaba ko Harold. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai veivuke ga Turaga. Keimami sa bulataka na nomuni vosa. Keimami talairawarawa nomuni vosa. Keimami sa bula vata na siga nikua. Jisu ni vakabula. Turaga, keimami sa nanumi vei kemuni na bula vakailavo ni matanitu o Viti. Turaga na Kalou, keimami sa laivuki vei kemuni baleta na ilavo e nomuni. Na siliva kei na koula e ka nomuni tamata o Akeai, kei na wase 2 na tikina e 7, a siliva kei na koula e nomuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, keimami sa vakarogotaka diki vei kemuni. Ni qai mai liutaka, ni qai mai veitauri, ni ligataka vata Turaga na Kalou, mo ni sa liutaki keimami yani ena kena sagai, na kena vakacokotaki tale Turaga na Kalou na bula vakailavo. Turaga na Kalou, keimami sega ni cakitaka rawa, baleta ni takoso na cagilaba, e takoso na mate. O mai kauta laivi Turaga na Kalou, a mai yalani kina Turaga na Kalou na so na iwase ni lavo ka vakanananu kina vakatamata ni rawa ni vueta, ka drodro tiko kina ka toso tiko kina Turaga na Kalou na bula vakailavo ni matanitu ko Viti. Ia Turaga na Kalou, sega ni dua na ka sa caka mo ni sega ni cakava na neimami Kalou. Na ka taucoko sa caka o ni sa cakava, au sa masu, au sa cabora ki vei kemuni, kevaka o ni sa cakava, o ni na cakava tale. Kemuni ko ni sa vakatara, ko ni sa vakaiotaka Turaga, o kemuni na vakaisosomitaka tale. Turaga, keimami vakabauta e dua na Kalou, o koya e bula, o koya e rawata na ka kece ga. Turaga na Kalou, na vanua ena lako mai kina, ena vakaisosomitaka vakacava, keimami sega ni kila. Na ka ga keimami kila, keimami sa cabora tiko vei kemuni Turaga. Ni o kemuni na cakava. Baleta o kemuni na Kalou levu, e nomuni ko vuravura kei na veika kece e sinai kina. A veivanua kei ira sa tiko kina. Au sa masulaka na bula ni matanitu. Na matabose Turaga na Kalou, na cabinet ministers Turaga na Kalou, na bula. O na bose lawa Turaga na Kalou, na vu ni kena sagai. Biu vata so na ituvatuva eso Turaga me conaki Turaga na Kalou, ka vakacokotaki tale Turaga na bula vakailavo. Vakilai tiko Turaga na tabana ni otela kei na saravanua Turaga na Kalou. 40,000 Turaga na Kalou, ra biu cakacaka tiko na gauna oqo Turaga na Kalou. E via ciciva tiko na 2 na bilioni Turaga na Kalou. O na ilavo dau rawa tiko na veiyabaki, yabaki sa oti, na yaco mai na yabaki oqo. Loma ni dua na yabaki sa oti Turaga na Kalou. Ni vakila Turaga ni vaka e yali yani, ni vaka Turaga na Kalou. E sega ni tiko na ka dodonu me tiko. Ia Turaga, o kemuni vakatara kece tu na ka oqo. Au sa masu na noqu Kalou Turaga. Ni o kemuni Turaga na Kalou, ni via vakatakila Turaga, ni bula tiko e dua na Kalou. Ni keimami raici kemuni, ni o kemuni Turaga. O ni cakava na ka kece ga. Au sa masu na noqu Kalou, na ituvatuva ka kece sara. Na vatavata taucoko ni veiqaravi. Ena biu vata, ena cokotaki, ena conaki Turaga na Kalou. Me rawa ni rawai tale mai kina Turaga na Kalou. Na bula vakailavo Tamaqu, au sa masu. Tabana ni otela, tabana ni saravanua. O Turaga na Kalou, na veika Turaga na Kalou. O na sasalu mai wai Turaga. Na vuata ni vanua kei na vua ni qele. O Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou. Na veika kece e tu wavoki tu oqo. Neimami itavi ga na sema donu ki vei kemuni. O kemuni na qai dolava na kena katuba. O kemuni na qai vakatara Turaga na Kalou na kena gaunisala, na kena imoimoi, na kena iwalewale. O ni na biuta vata Turaga. Se sega ni se bera Turaga na Kalou. Baleta e vakatau tiko vei kemuni na qelewa. Ena mataka vinaka ni siga, Tamaqu, au sa masulaka. Au sa cabora vei kemuni. Solia na kena mona. Solia na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. Au sa masulaka na yalo ni lawaki ca, veitabui, veivakaisini. Yalo ni lasulasu Turaga na Kalou. Ka vakavuna na yalo ni qaseqase Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou na bula, o ni kena sega ni basika na dina Turaga na Kalou, me biu vata na ituvatuva matau eso, na private sectors, ira na business houses Turaga, tabana ni matanitu. Au masu na noqu Kalou ni takoso, curuma na kena system na noqu Kalou. Kemuni kila na ka vuni, kemuni kila na ka lo. Turaga na Kalou ni yavalata, ni kureitaka Turaga na Kalou, cevuraka, cavuivuvutaka, cukiraka Turaga na Kalou. Na ka vuni, na ka lo, na ka dukadukali, na ka butobuto, sega ni vakalougatataki Turaga. Tuva vata tale na ituvatuva Tamaqu, kemuni na solia na kena mona, na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. Keimami sa kaciva Turaga na koula, keimami sa kaciva na siliva, keimami sa kaciva na ilavo, keimami sa kaciva na udolu, na drau na udolu, keimami sa kaciva na milioni, keimami sa kaciva na bilioni, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Dua na ilesu ni sala, dua na ituvatuva vou tale Turaga, e vakavulici kina na bula, na cava na vakaliuci kemuni, na cava na vakararavi ki vei kemuni Turaga. Baleta e kaya tiko na Jeremaia 17 na tikina e 7, e kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova ka sa nuitaki Jiova duadua ga. Sa kalougata na matanitu sa nona Kalou ko Jiova. Kena mataqali ko ni sa digitaka me nomuni votavota. Ko Viti Turaga na Kalou, sega ni guilecavi kina na lo ni matamuni na mataka tani ni siga. Ko Viti na nomuni vatu ni veibuli. Turaga ni qai bulibuli ka vou tale, ni qai tuvatuva ka vou tale, ni qai tara cake tale e dua na Viti vinaka. E dua na Viti Turaga na Kalou, ka na vakaturagataki kemuni Turaga. Na kena sasalu Turaga na Kalou, na kena silini, na ka kece o ni na vakasuluma kina Turaga na Kalou. Me itekitekivu ni dua na ka vinaka, me itekitekivu ni vakararavi kemuni, me itekitekivu ni gole ga ki vei kemuni. Baleta kemuni na iyau, na ka kece e koto ga ena qeteqete ni ligamuni matau. Sa dau dina ena mataka talei ni siga. Tamaqu, vinaka vakalevu na yalomalua, na yalomalumalumu, na yalolailaikomi. Vinaka vakalevu na bula me ciqoma. Ni bula tiko dua na Kalou, ko rawa ni vakalesuya tale mai na ka sa mai yali, na ka sa mai butakoca na tevoro, na ka sa mai kau laivi Turaga. Kemuni rawa vakavinaka ni rawa ni vakalesuya tale mai ena mataka talei ni siga. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na Kalou. Keimami sa kaciva e dua na gauna vinaka, keimami sa rai matua ki vei kemuni. Ni na liutaki keimami kina. Sobu tiko na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka, na bula ni veilomani, na bula ni vakaliuci kemuni. Ena mataka talei ni siga oqo na neimami masu. Vakalesui vei kemuni na rokovi, lagiti, dokai me nomuni tiko ga. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Kidavaka tale vakadua na nomuni bula ni qai sema tiko mai na mataka vinaka oqo. A koya vei keda na imatai ni rua na iwasewase ni veimasulaki. A dola tiko vei keda na qiri na gauna oqo, kevaka via qiri mai, nanuma tiko, qiri mai na talevoni dabe na 3275136. Tale ga Siusa, tou sa tara mada dua na qiri qo na mataka nikua. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula. Mai. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka talatala qase. Ni bula. Dua saka na kerekere, au kerea saka na nomudou veimasulaki na talatala qase ena vuku ga ni application ina FNPF. Me dolava na Kalou, me veivuke ga na baleta na situation na lako curumi tiko qo. Ko ga ya. E vaka kina, kerea ga me masulaki tale ga na lailai ena vuku ni sickness, e. Ni wasei tiko vua na masu, tiko ga na nona veikalavi tiko na muri, e. Koya vata kei na rua na ivalavala sa na tiko ga na tiko vua na Kalou me vaka na veika rau lako curuma tiko qo. Rau sa vakanuinui tiko ga vua na Kalou me na veivuke na Kalou. Ni o koya e rawata. Vinaka vakalevu na. Vinaka. Ciqoma na vakabauta, talatala qase Usa. Turaga, masulaka Turaga na nomuni solisoli lailai ena siga vinaka nikua, yabaki 6, vinaka vakalevu na peer pressure lako curuma tiko Turaga, me vaka na gagadre nei tinana, vinaka vakalevu Turaga. Keimami dei vei keimami na nomuni vosa. Na yalo ni qase, na yalo ni gone, e nomuni Turaga ena mataka vinaka nidai. Keimami cabora na isolisoli ya ki vei kemuni Turaga, ni taura na yalona, ni taura na nona vakasama, na nona mona, na nona vakatulewa Turaga. Me vakatulewa kina na nomuni vosa na Kalou ena siga vinaka nidai. Turaga, sega ni rawa ni keimami tarova Turaga na bula era lako curuma Turaga, na bula ni veimurimuri, na bula Turaga ni veitosoyaki na Kalou ena siga vinaka nidai Turaga. Ia keimami sa tautauna ga vei kemuni na nona bula Turaga, me vaka na gagadre nei tinana, na nona vakabauti kemuni na Kalou, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na Kalou ena siga nidai. Vinaka vakalevu. Keitou kaciva, keitou taura na yalona Turaga ena bula ni talairawarawa, na bula ni vakarorogo vua na marama na tinana ena siga vinaka nikua. Application tale ga Turaga ni matavuvale na Kalou, kei na FNPF na Kalou ena mataka nidai. Vanua e dabe tiko kina na ivola, vei ira na vakatulewa, na iotioti ni lewa. Vinaka vakalevu Turaga. Ni o kemuni Turaga na dau vakadabera na iotioti ni lewa. Turaga, vinaka vakalevu ni taura Turaga, ni vakatakilakilataka Turaga na ivola ya Turaga. Na fomu ya Turaga, na nomuni dra na Kalou. Ena siga dua na gauna ena tukuni yalataka na nomuni vada, na nomuni kaukauwa, kei na nomuni lagilagi, kei na nomuni cakacaka mana e sega vakadua ni veisau. Ena dua na gauna ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Me sotavi kina na bula ni matavuvale. Na veika eratou gagadre kina Turaga ena mataka vinaka nidai. Keitou vakavinavinaka vei kemuni. Keitou mai duavata Turaga vua na marama vada oqo Turaga ki vei kemuni Turaga. Turaga ena vuku ni kerekere oqo, vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na sauma. Baleta na nomuni vosa e kaya, dou kerekere ena soli, dou tukituki ena dola, dou vakasaqara e dua na kunea. Keitou sa masu vakavinavinaka vei kemuni, Jisu na iVakabula dina duadua. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai. Sa donu. Vinaka vakalevu Nau, ciqoma na vakabauta na soli masu, Talatala Qase Malagi. Jiova na Tamai keimami lomalagi, au tagina vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni na veivuke Turaga na bula nei Nau, nona gagadre Turaga. Ena bula na nona gone yalewa Turaga, sa mai sereki vakabalavu tiko na vuli. Vaka sa laurai ni veimurimuri, sa guilecava na ka ni vuli. Vinaka vakalevu Turaga. Na veitovo kece e curu mai Turaga. Ni qai boro bina na gone yalewa oqo, nomuni dra tawa cala. E buru dela na cava na qeteqete ni yavana. O vinaka vakalevu Turaga, kemuni na lewa na liqasi na ligone Turaga. Na veika sa veitemaki tu kina vuravura gauna oqo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, na peer pressure beka Turaga. Se na ka e saravi ena tablet beka se na Facebook Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai vakavelavelataka vua na gone yalewa oqo Turaga. Me vakalesui mai na vakasama Turaga. Me lesu mai ki na veivakavuli ga e vakadivuli tiko ni vale. Nomuni vosa ga Turaga me na bulataki Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. E soli vua na vuku na yalomatua vakayalo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Me na malele tale mai kina vakasala vei na nona itubutubu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me na vuavuai me na taucoko na nona bula Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni kaya na Jeremaia 33, dou kaci mai vei au, au na rogo vei kemudou, au na qai vakatakila vei kemudou na veika vuni tale eda sega ni kila. Vinaka vakalevu Turaga, qai veisotavi Nau Turaga. Vakakina Turaga, na nona bula, na nona isolisoli Turaga. Nikua Turaga, me na vakila, vakadinadinataka Turaga ni kemuni bula Turaga. Na yadrava Turaga na nodratou itikotiko, dela ni vale, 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 tautuma na nomuni duru, na sega nomuni duru mo bula. Vei ira bete nomuni agilosi sa lewa. Tamuri ke sa vata na itikotiko, sa nodratou matavuvale. Tagu tu lewa ko mana yaca i Jisu. Yalo ni veimumuri. Au sa tusa qai dina ko mana yaca i Jisu, lako tani, rusa. Rika na drau ni vuka. Vinaka Turaga sa bula. Na isolisoli Turaga sa lesu mai vei kemuni Turaga. Na vuku ni yalomatua sa vakasiliti kina. Soli matavuvale kei Nau na vakacegu. Kemuni na Tui ni sa tu na Prince of Peace. Jisu na iVakabula. Vei kemuni ga na qiri tiko mai, nanuma tiko na naba ni talevoni mo ni qiri tiko mai kina, 3275136, ena mataka ni siga edai. Ni sa dola tiko vei keda na qiri. Talatala Qase Usa. O Tudia, dua na turaga o Tudia, na momosi ni duru, vaka tale ga kina na yavana, dredre tiko na veilakoyaki. Mai Lami, ya na matai, o nanuma tiko tou tara tale mada na kena ikarua ni qiri. Ni bula vinaka. Mai. Io. Ia. Okay. Sa donu. Okay, vinaka. Talatala Qase Usa. Turaga, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua, masulaka na nomuni tamata mai Lami, Tudia na Kalou, ni siga nikua, ena vuku ni sasala ni yagona, na sasala ni yavana, na ua, na viciko, Turaga, na isema taucoko, Turaga. Keimami vakavinavinaka na Kalou ena siga nikua ni kaya na nomuni vosa, Turaga, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kaya vei keimami tale na nomuni vosa, kevaka e dua vei kemudou sa rarawa, Turaga, se tagi, me masu vei kemuni, Turaga, ena mataka vinaka edaidai. Keitou masulaka na nona bula, ni kauta laivi, ceburaka, Turaga, na ivesu ni mate e vesuki kina na duruduru ni yavana, Turaga, na sasala ni yavana, Turaga, mai na buradelana me yacova na qeteqete ni yavana, ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga, ceburaka, cuki vakavataka, Turaga, na kaukauwa ni mate e vesuka tu vakabalavu na nomuni tamata, Turaga, ni siga vinaka nikua, ena yaca kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Turaga, sereka na nomuni kaukauwa, sereka na nomuni dra, sereka, Turaga, na ilumu, Turaga, mai na buradelana me yacova na system ni yagona taucoko, me vaka na dina kei na mana ni nomuni vosa. Nomuni tamata la ga Muni, Turaga, se qiri tu mai na mataka edaidai. Mosi ni ketena, Turaga, na mosi ni yago, Turaga. Turaga, na veitiki ni yagona taucoko na Kalou ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Kemuni sa vakadinadinataki kemuni oti tu ena nomuni dra, ena nomuni kaukauwa kei na nomuni vosa. Keitou vauca, keitou vesuka Turaga na kaukauwa ni mate oqori Turaga ni siga nidai. O, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ni vesuka, ni ceburaka, tagutuva, talaraka Turaga, ceburaka Turaga na ivesu ni mate na Kalou ena yagona taucoko. Ena mataka vinaka nidai, vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, vinaka vakalevu na nomuni veisereki mo ni laveti ka vakacerecerei na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Emeni Jisu. Talatala qase Malani, o Milinia, na vuvale nei Milinia mai Navua. Ena mataka nikua ena vuku ni vavarau tiko na nona veitarogi, na lako tiko na veitarogi. Leqa tale ga vakailavo. Kerea tale ga na qai masulaki tale ga ena mataka ni siga nikua. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au tagina vei kemuni Turaga na siga levu vinaka nikua, au tagica na bula nei Melania Turaga mai Navua. Ni boro biko na nomuni dra tacala e buri delana qitaqita na yavana, nona matavuvale a drava tu na nomuni duru tiko kei na nomuni duru vaka na bogi. Vinaka levu Turaga, e gagadre tiko o Melania Turaga me na vukei Turaga na nona ka ni vuli Turaga. Ni soli vei koya na vuku donu vei ira na level ni vuli sa yacova Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veivuke vei ira na nona qasenivuli me ra veitokoni vei koya ka vukei koya Turaga. Me na cavu sausau Turaga, me na vuavuai na nona vuli ka Turaga. Na ka vakailavo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni qai veivuke kina Turaga. Kemuni kaya na yakavi 28, na siliva na koula e vuravura oqo e nomuni. Vinaka levu Turaga. O Turaga, na qai veivuke mada vei Melania Turaga. Na veika vakailavo Turaga, vanua beka e kerekere kina. Qai veivuke Turaga, ni dolava na katuba, tasogo. Baleta kemuni na katuba, ni sega na katuba. Vinaka vakalevu Turaga. Ni solia tale vei koya na vakacegu. Baleta kemuni na Tui ni sautu Turaga, na Prince of Peace. Vinaka levu Turaga, qai veivuke vei Melania, me vakadinadinataka Turaga. Me vakadinadinataka o Melania Turaga. Ni o kemuni Turaga ni Kalou e bula. Kemuni sega ni tamata mo ni vosa lasu, se luve ni tamata mo ni veivutuni. Vinaka vakalevu Turaga, ni veisotavi koya Turaga. O io Turaga, ke dola vei koya na nona Jeremaia 29:1. Nomuni nanuma e vinaka me kua ni ca. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ke tara mata tale o Melania nikua me na vakabauti kemuni Turaga, me na qai vakacoka. Jisu ni vakabula. Emeni, emeni, emeni. Naba ni talevoni ga ke o via qiri tiko mai kina, 327-5136. 327-5136. Talatala qase Usa, o Lo Salini mai Raiwaqa. O Lo mai Raiwaqa, au kila tuvatuva tiko beka na bula vakawati, na bula vakavuvale, na kauwai tiko, rivariva bi, na cava ena lako curuma, kerea ni masulaki na bula nei Lo. Kila sa veitalanoa tiko ena vuku ni veika me veivakarautaki na Turaga ena mataka ni siga edai. Turaga, vinaka vakalevu ni siga vinaka nikua, cabora tale ga Turaga na nomuni gagadre ni siga vinaka nikua ena vuku ni gagadre nei Lo mai Raiwaqa na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa masulaka na ituvatuva, na lalawa ni ka e tu na Kalou me na qaravi baleta na nona bula ena siga vinaka nikua. Kemuni na Kalou ni sa lesu oti mai na veisiga ni mataka. Veika dredre Turaga ni vakarawarawataka Turaga na loma ni matavuvale ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keitou gadreva na nomuni lewa. Kaya na nomuni vosa, e levu na ka sa tu ena loma ni tamata, ia sa tu ga na nomuni lewa kei na nomuni tuvatuva e rauti keimami vakavinaka ni siga edaidai. Masulaka tiko na bula ni matavuvale, bula ni vakavakarau na Kalou, na veika e yabani na Kalou ni siga vinaka nikua me na qaravi kina na soqo kei na veika taucoko se bera taucoko me vakataucokotaki na Kalou, na veivanua se bera ni yacova Turaga Jisu na veitalanoa. Vinaka vakalevu ni ko ni na vakacavara vakavinaka Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu. Kaya na nomuni vosa, na ka kece ga me vakatakilai vei kemuni na kerekere kei na masumasu kece ga. Ena nikua Turaga keitou mai duavata tiko na bula ni matavuvale oqo vei kemuni. Ni keitou mai duavata tiko kei na nodratou gagadre kei na nodratou kerekere. Me yaco ga na lomamuni me vaka sa yaco tiko mai lomalagi ka caka tiko mai lomalagi ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu ni sa tiko na qeteqete ni ligamuni Turaga na kerekere kei na gagadre oqo. Masu ena yacamuni ga Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Malani, vaka mai balavu tiko vakalailai na sereki qo. Baleta ga ni da sega ni lewa na ka sa takoso kina na mate. Nanumi tiko me qai tekivu tiko na vula o June. Ia, rawa ni totolo, rawa ni balavu. Ke rawa ni masulaki mada na nona bula na gonevuli. Ira na ni da vakaluveni, e tu na ka e biu mai me ra vulica. E tu tale ga na vakatatao, na vakalatilati. Ke rawa ni cabori mada na nona bula vua na Kalou ena mataka nikua. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Au taura noqu itutu vakaluve ni Kalou na siga levu vinaka nikua. Au tagi yani vei kemuni Turaga. Baleta kemuni kaya na Jeremaia wase 33:13, dou kaci mai vei au, au na rogo vei kemudou, au na qai vakatakila vei kemudou na veika vuni talei dou sega ni bau kila. Turaga, au tagica na bula, na nodra bula luvei keimami Turaga. Era gonevuli, era sereki tu na gauna oqo Turaga, ni se takoso tiko na mate oqo o COVID-19. Vinaka vakalevu Turaga. Me vaka ni mate oqo keimami vakila ni mate oqo vaka me matataki Setani tiko mai Turaga. E mai laurai tale ga na nodra bula luvei keimami Turaga. Ni ra sa sereki tu na vuli, sa dede dro toka i vale Turaga. Sa vaka me ra sa guilecava na ka ni vuli, sa ra galeleta Turaga na veika e wavoliti ira Turaga. Na veitemaki beka, na nodra itaba vata Turaga. Na yalo ni wele, na yalo ni moce kei na yalo ni vucesa Turaga. Vaka me dredre Turaga me keimami dreti ira mai me ra mai vuli lesoni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni na yalo, kemuni lewa na yalo ni qase kei na yalo ni gone. Ni qai boro bira kece sara na gonevuli kece sara e Viti. Na dui ka kere tu qo e Viti. Na bori delana, na qeteqete na vada, nomuni dra tawa cala. Turaga, ke tu vei ira na lavelave, qai cemuri ira tani ena yacamuni ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai veivuke Turaga, me vakalesui mai vei ira Turaga na yalo ni lomani kemuni, yalo ni kilai kemuni Turaga, baleta me ra tadola kina na katuba. Ni vaka keimami saga tiko na itubutubu ki vei iratou me ra vakarautaki na bula oqo vakauasivi ni rawa na bula tabu. Turaga, solia vei ira Turaga na yalo yadra, na yalo mamakutu, yalo vakarorogo kei na talairawarawa Turaga. Me ra vakarorogo vinaka vei ira na nodra itubutubu se ra na dauniveisusu Turaga. Ka me ra malele mai Turaga ki na veika e tu me ra qarava Turaga. Sa soli tiko mai eso na worksheet, so na veika ni vuli e soli tiko mai na tabacakacaka ni vuli Turaga. Eso e soli mai na nodra veikoronivuli Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke Turaga ena kena sagai Turaga me ra vakavulici na luvei keimami Turaga. Eso beka na ka Turaga e soli mai me ra mai vulica, era se bera ni se vulica mai vei qasenivuli. Io kemuni Turaga na qasenivuli levu Turaga. Ni qai veivuke Turaga vei ira na itubutubu se vei ira na veiwekani Turaga, ena nodra sagai me ra vakatavulica na luvei keimami Turaga. O vinaka vakalevu na yalomatua vakayalo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke Turaga. Soli na vuku donu Turaga. Soli na yalo vinaka, yalo savasava Turaga. O na yalo ramusumusu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, na yalo vakatavulici Turaga. Me rawa ni ra vuli na luvei keimami. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai nanuma Turaga me dolava tiko ga vei ira Turaga na nodra Jeremaia 29:1. Na nomuni nanuma me ra vinaka, me ra kua ni ca. Na nakica ni meca, na nakica ni tevoro, vosa muri na kesi. E vakaveivalataki, butu qi na liga Turaga. Nakica ni tevoro ko Setani me kau tani ena yaca i Jisu. Me ra sa bula Turaga. O ira luvei keimami Turaga. Ka ra vakarau Turaga. Vakanamata ni nodra tekivu vuli Turaga na vula ko June. O Jisu ni vakabula. Tale ga se usa na leqa basika tiko qo, so tale ga sa mai biu kina na cakacaka, lailai na yawa ni cakacaka, so sa mai gole kina i vale, sotavi tu na toqetoqe ni bula. Vakananuma tu beka na cava beka me laukana na gauna ni kana ka tarava. Vakananuma beka na cava na ka ena wali kina vakacava na leqa e lako curuma. Keirau na masulaki mada ga na nodra bula ira na mataka talei ni siga. Turaga, vinaka vakalevu ena mataka vinaka nikua. So era sa mai vakacegui na nodra cakacaka. So sa mai musuki tale ga Turaga na aua kei na siga ni nodra cakacaka. Takiveiyaga na veika e rawati na Kalou me rawa ni sotavi kina na bula ni matavuvale ena veisiga. Ia Turaga, sega tale ni dua na vanua keimami rai kina, keimami rai ga vei kemuni na neimami Kalou. Turaga, ni keimami rai ena matawia ni matau, e lekaleka na liga ni tamata. E takiveiyaga Turaga na ka e tu vua na tamata me walia kina, me sotava kina neimami leqa. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga ni dina vei keimami na nomuni vosa, ni yawa na isulu keimami tokara, kemuni ni voleka vei keimami. E rawarawa vua e dua na tina me guilecava na luvena, kemuni dredre mo ni guilecava e dua na luvemuni. Keimami uasivi cake mai Turaga mai na ukuuku nei Solomoni. Keimami uasivi cake mai na manumanu vuka Turaga na siga nikua. Keimami uasivi cake mai na viavia ni buca na Kalou Turaga ni siga vinaka nidai. Ni sotavi ira Turaga na veimatavuvale Turaga, takiveiyaga na ka e rawati me sotavi kina na bula. Vinaka vakalevu na Kalou ni o kemuni na madrai ni bula. Turaga, ni na sotava Turaga na neimami viakana vakayalo, ni na sotava tale ga Turaga na neimami viakana vakayago na Kalou. Me vaka na nomuni sotavi Ilaija na Kalou ni siga vinaka nikua. Ena loma ni bati ni wai ya Turaga Jisu, ni sa sega na kakana, o ni qai vakani koya tiko Turaga. O ni vakayagataka na manumanu me vakania e dua na tamata. Turaga, vaka kina Turaga na nomuni vosa ena siga vinaka nikua, na Kalou Ilaija, ni se bula tiko na siga nikua, o neimami Kalou tiko na siga nidai. Ni sotava na bula ni matavuvale, na tagi, na vatavatere lawa, na tuvatuva, na veilecaki ni vakasama kei na vakanananu, na cava me kani, na cava me vakayagataki ni siga ni mataka, na macawa mai qo. E sega tiko ni takiveiyaga na veika e rawati tiko na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, i kea Turaga ni siga nidai. Vakabauti kemuni ni sega vakadua ni lekaleka na ligamuni. Se bera ni berabera vakadua nemuni. Baleta ni Turaga ni siga nikua ni otioti laga ni sekodi se nomuni tiko Turaga. Ena mataka ni sotava na bula ni matavuvale ya. Ni veisei Viti ena yasana 14 ni neimami vanua, me rai ga vei kemuni, baleta vei kemuni duadua ga o ni voleka duadua vei keimami ena siga vinaka nikua. Ni sega vakadua ni osooso ena dua na gauna mo ni rogoca Turaga na neimami tagi kei na neimami kacivi kemuni na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Masu ga ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se Malani, o dua na marama o Patricia, na momosi ni yago vata kei na mosi ni tilotilo, e? Momosi ni yago kei na mosi ni tilotilo, rawa ni masulaki mada ga vua na Kalou na mataka nikua. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au tagica na bula ni nomuni vada o Patricia Turaga. Ni boro biko na nomuni dra tacala mai Buridela na cava na kitikiti na yavana. Me taucoko na veicells ni yagona Turaga, na muscle veiciki na yagona, bulabula vinaka. Sa dra kece na yagona, capillaries, veins, na arteries, vakasavataki. Drodro na dra bulabula yagona Turaga, sema na uto mo na veitiki qase, na navi ni yagona me taucoko Turaga. Na veigacagaca kece i loma Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na uto, na yatevuso, na veigacagaca kece, na gallbladder, na pancreas, na liver, na kidney Turaga. Wili kina na kato ni gone Turaga. Large intestine, na small intestine, na rectum Turaga, me ra vakasavataki. Ra bula mai na kedra veimasela, na cells Turaga. Vinaka vakalevu na system kece ni yagona Turaga me taucoko. Turaga, momosi tu na yagona Turaga. Momosi na tilotilo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na kemuni qai dodoliga na ligamuni loma Turaga. Se cava e vakatatao tiko Turaga. Vosa muri beka na curse, vakatara vei koya ni taqu tu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Na mate beka ni batabata, kauta tani na yaca i Jisu. Au kaciva na nomuni consuming fire mo ni mai jiloma Turaga. Na veimanumanu ni mate kece ga tu me sa bula o koya Turaga. Kemuni dau vakabulai Turaga. O vinaka vakalevu sara Turaga. O kemuni o Jiova Rafa. O vinaka vakalevu, you are the healer Turaga. I call for your healing power to heal all the systems, all the organs, all the cells in Patricia's body, in Jesus' name, with Jesus Christ. Your stripes, Patricia is healed today. In Jesus' name I pray. Amen. Ni na bula nei Pauliasi, Turaga na Kalou, e dau moce na bogi, dau vaka e raica tiko Turaga na Kalou, na iyaloyalo Turaga na Kalou, e sega ni vaka na kena, e dau namaka vaka e dau sagai, e dau muri tu i koya tu dua na yalo. Au masu Turaga na Kalou, nikua, au tagutuva, au cavuraka, au talaraka ena kaukaua mai na yacamuni Jisu. O Turaga, au kaciva nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa, tagutuva laivi Turaga na Kalou, na yalo mai bulu, na yalo mai eli, yalo itauvimate Turaga, na cudru ni kawa, cudru ni vanua, cudru ni mataqali, na cudru ni tokatoka Turaga na Kalou, na cudru ni weka. Tamaqu, ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, nikua me rau veikalikali, nikua me rau veitalatala. Au masu Turaga na Kalou ni kemuni na takoso. O Turaga na Kalou, ubiraki koya nomuni dra savasava. Bura delana kina qeteqete na yavana. E kaya tiko na Aisea 53 tikina e 5. Au weni kemuni kita. Sa vakabulai oti kina na bula i Pauliasi. Ena mataka nikua Tamaqu, e vakawasea tiko mai ni sa dau raica tu ga na yalo ni mate. Sa dau raica tu ga Turaga na Kalou na ka. O e yalo ni butobuto Tamaqu nikua. Veisau vakadua na rai, veisau vakadua na vakatutusa, veisau vakadua Turaga na Kalou na ka e vakanamata kina, ni sa vakanamata vei Jisu na vu ni bula. Ena mataka talei ni siga, Tamaqu, au sa masulaka, au sera na ilumu ni bula, ubiraki koya nomuni dra savasava. Bura delana kina qeteqete na yavana, na ka e raica, na ka e rogoca, na ka e vakatusa. Tamaqu, na bula, ena kaukaua mana yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na Pauliasi vou. Vinaka vakalevu na katuba tadola vakacoka cakacaka mana. O Turaga na Kalou, muri koya na ilumu ni Kalou. O Turaga na Kalou, veisautaka na ka e vakatusa. Veisautaka na ka e raica Tamaqu. Ena kaukaua mana yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na katuba tadola. Vinaka vakalevu na tukuni yalotaka, wasea ka vakatakila na vinaka ni ko Jisu sega ni se bera ni rawata vakavinaka. Ena mataka talei ni siga oqo na neitou masu. Vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Mai cava tiko vei keda na gauna vakamacawa oqo na veimasulaki ena mataka ni siga ninai. Vakavinavinakataki tiko na veiciqomi tiko mai ena mataka vinaka oqo. Kau vakabauta ni ko ni marautaka tiko na veika e veivakarautaki kina ko lomalagi. Vei kemuni ni sa tekivu ciqoma sara tiko ga nomuni votavota ni veivakabulai. Ni Kalou sa takoso ko lomalagi, sa tekivu vakacoka cakacaka mana. Kau kaya oti, kevaka sega tiko nomu data, sega tiko nomu credit, iko vakabauta vata kei keitou, sa na tekivu vakila tale ga na ilumu ni Kalou, vakila na veivakarautaki ko lomalagi. Mamada na icolacola, sotavi na bula ena mataka vinaka oqo. Sa vakavinavinakataka tiko na Kalou sema tiko ga mai. Kevaka oti na aua ni veimasulaki oqo, ko ni guilecava, qai text ga mai, qai qiri mai va na 9072117. Au tokaruataka tale, 9072117. Se koya na talevoni veikauyaki, e rawa ni sotavi tiko na qiri, se rawa ni ciqomi, ka masulaki tale tiko ga kina na message se na nomu qiri, o text-taka mai se o qiritaka tiko mai kina ni oti na veimasulaki ena mataka oqo. Ena aua vinaka oqo. Vakavinavinakataki tale vakadua, vinaka vakalevu na veiciqomi tiko mai, vinaka vakalevu na dau vakamuria tiko mai na iwase ni noda gauna oqo. Tou sa vakavinavinakataka tiko ni Kalou ena vakacoka cakacaka mana tiko vei keda yadudua ena mataka talei ni siga. Me yacova na noda gauna ka tarava, vaqo na siga ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.